Къилбаседа Кавказехь тӀаьххьарчу дийнахь, буса кхелхина коронавирусан уьнах 12 стаг. Вирус къаьстина кхин 567 бахархочуьнца. Оператив штаб хаамца, Дагестанехь кхелхина пхи дархо, ГӀебарта-Балкхаройчохь, Ставрополь кӀоштахь шишша, Краснодар махкахь, Нохчийчохь, Кхарачой-Чергазийчохь цхьацца велла. Эпидеми яьржичхьана, Къилбаседа Кавказехь верриг а велларг бу 598 стаг. Къаьсттина ун даьлла нах дукха билгалбевлла Дагестанехь, 112 ву уьш. ТӀедогӀучу пӀераскан дийнахь махкарчу массо а маьждигехь рузба дан мегар ду аьлла дӀакхайкхийна Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Коронавирусаца лаьтта хьал оьзна, иштта республикан муфтийца Межиев Салахьца дага а ваьлла, тӀеэцна бу ша аьлла цо и сацам. Билгалдаьккхина маьждигашкахь санитар низамаш Ӏалашдан дезаш хилар, социал дистанци ларъяр а, масканаш лелор а. Карладоккху, зазадоккху баттахь дуьйна Нохчийчохь коронавирусан эпидеми яржарца дӀакъевлина лаьттира массо а маьждиг. Оцу юкъанна зуда яло таро йоцучу Нохчийчуьрчу 207 вахархочунна томах дала 50 эзар соьмаш декъна Кадыров Ахьмадан цӀарахчу фондо Нохчийчохь. Коронавирусан эпидемина тӀехула диттина дозанаш бахьана долуш ахча вовшахтоха ницкъ ца кхаьчначу нахана дӀакхачийна ахчан гӀо. Грозный телеканал сюжетехь бина цунах лаьцна хаам. Республикан хӀора кӀоштахь вовшахтоьхна гӀо оьшучу доьзалийн тептарш, билгалдоккху телехьожийлехь. Оршот дийнахь экстремистийн тептаре баьхна ГӀалгӀайчохь лаьттинчу протестийн лидерш. Жигархой Барахоев Ахьмад, Ужахов Малсаг бехке во экстремистийн юкъаралла вовшахтохарна. Ткъа Чемурзиев Барахна, Наргиев Исмаилна, Саутиева Зарифина, Хаутиев Багаудина, Погоров Ахьмадна бехкаш дехкина оцу юкъараллехь дакъалацарна. ГӀалгӀайн жигархоша экстремистийн юкъаралла кхоьллина хилла боху талламчийн верси абсурде ю аьлла адвокато Мальсаговс. Зазадоккху баттахь Ӏедалхошкара пурба а даьккхина, Нохчийчоьнца дозанаш билгалдохуш бинчу бертан дуьхьал бевллачу гӀалгӀаша хӀоттийна митинг шолгӀачу дийнахь полисхошца тасадаларш гирзира. 50 герга меттигера жигархо дӀалецира ницкъахоша тӀехь. Талламан комитето бехкзолам гӀуллакхаш айдира царна дуьхьал, митингашка кхайкхамаш барна а, Ӏедал векалшна дуьхьало ярна а аьлла.